Dongmukak ahithi along PGR VGR alam ke aputhak kachesong. PGR VGR alongle along kedo atum aphan katharli asai klemvek nangji, katharli asai amo klemji aphan arni pangdakpon petek ke kachesong asai amo ansosesi rat pen edon inut nangbarsi kachesong pangtangponji pusi Dongmukak ahithi along kachesong along klam along pen lamthe pangdakpon. Kedamtang Chiti niphai 26 arni Dongmukak ahithi along Karbi Student Association lapen Allies atum chelangsi PGR VGR alongle along kedo atum aphan ketharli asai amo klemserak nangji pu kachesong padopon. Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR VGR alongle along katharli asai klem thekthelo pu chepudaknon. Klem un-elo pulote klem un-e pu chepudaknon. Rat aphan kapachobai ington melo. Kedamtang apor ahut katharliji aphan hukum kipi alo kipi ke ahok kali. Rat aphan kapachobai chot. Lasi klem thekthe pulote nangchethandaknon. Klem thek atum aphan paklem nang pusi Council aphan Litsong Rongphar pen kejongpon pado. Chiklo jon throk ansose plengdet aphi ta PGR VGR alongle along kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen la-an arni lote ketharli asai aphan klemvekpo pu rat aphan lamchak kipi thek longlelang. Thang alam ta klardak longlelang, lasi komantulo PGR VGR alongle along kedo atum aphan katharlipo. Komantulo katharliji aphan arni lapen apor kehotpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachesong along klam along pen Angtong Ingti Kathar karjupon pado. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Komat abang pusi ahokpet ma, keklemji abang ma, keklemkle abang ma. Kachobailok, kachobai ta ington melo. Lapen klem un-e pu ne klemkle pu pukokoi. Athe nanglitum ke rat atum aphan kachobai ke rat atum ta lule, rat atum chini-etlo. Sir, rat atum nangpangthek-etlo. Lapuson jasemet bet abang ke lake rat aphan kapaluchot. Kedamtang eviction notice kipi, hala ta ahokpet eviction notice kipi pame kali. Halaso eviction notice kipi ta rat aphan kapaluji aphansi ni 15 kipi. Halaso ahut ta lake rat aphan kapalu kebai aphan itum klemlo ke pu hala ke kapalu aphan chot. Lapen anparta eviction notice pidet pen, eviction notice pidet pen stay order don 22 atumsi kelongchot, lapen hala ke ahokpet ke don 22 ta kali. Lapen stay order diya kha don 22 lo, lapen hala ke stay order ta jasemet pet kali, Karbi Anglong Autonomous Council atum kapangkri, Karbi Anglong Autonomous Council atum dak Team Karbi Anglong kachari atum eviction keklem kangtungte pusi a-case ana kheipi along isi alam erset prungset Karbi atum hai-etlo pu, anuttin adontin Karbi pu kachepathe pen kachesong. Halaso atum kejaplong jasemet pet eviction klem nangji pu ardi kipipe pu neli pu abang ke, lapen keklem kangtungte pu abang ke, halaso ahut High Court along case kedo ta Karbi Anglong Autonomous Council and Standing Counsel aphan chetoidunde, advocate chetoidunde, hala advocate chetoidunde det pusi alanglitum stay order ta kelonglo. Lapen stay order kelong ke don 22 vet, lapen hala anpar don 19 atum, 18, 19 atum dolang, halatum ke stay order lapuson thangnat ta ave. Lasi alanglitum aphan ke eviction klemji pu ne klem un tame hala abang ke klem klejong, lapen alanglitum rat kari dung kali si political a-crisis kedo ki-un-edet apotsi alangtum klemkledet, lasi un-elo pulote nangchethandakoi, thekthelo pulote nangchethandakoi, kethek atum ta do, lapen keklemji aning kehang atum do, mo ke alanglitum rai krim un ta un-e, rai krim pule alangtum siksa kamo Karbi Anglong along aman apeng avedet apotlo si alanglitum aphan laso abangsi klardak pachini lapen anparta eviction keklem jongsi alanglitum non ko abang un-elang apor enchet nang law enforcement abang ta state government nangpipe pulote labang ta jok nelitum. Eviction kiting itum sase. Eviction kiting itum sase. Eviction kiting itum sase. PGR VGR মাটি eviction করো। PGR VGR মাটি eviction করো। PGR VGR মাটি eviction করো। No eviction! No eviction! No eviction! No eviction! Eviction kiting itum sase! Eviction kiting itum sase! Eviction kiting itum sase! हमारे मांग है! हमारे मांग है! हमारे मांग है! Thangthang achiklo pen kachesong non pini arni an abangke pini ke kopilo. Paipai achiklo ta liatlo, non abangke Chiti achiklo, non Phre achiklo nangkele thupo. Chiklo jon throk throksi an apor nangle-etlo, seta pini ta pini arni an ta Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum lapu-an lapu-an arni abangke eviction aphan klemponpo pu pini arni an ta lamchak abang theklonglelang. Thang alam ta klardak longlelang. Pini labangso kachesong achatai pen pini lethot tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon a-CEM akehai Tuliram Ronghang pen kechenglok Team Karbi Anglong aphan pini klardak pen itum karju nangke lahelo, komantulo eviction keklempo. Komantulo katharlepo arni lapen apor abang than peklardak nangpo, la than peklar thekthedek abangke kachesong abangke lake nelitum kesang thekthelo. Lahelo pini CEM akehai kachini nangji abangke.